Mua thịt bao nhiêu? Không biết nói à? Bao nhiêu? Hả? Blĕ ñăm dŭm. Mua bao nhiêu? Hả? Bán rẻ lắm. Ña ƀô, ña ƀô, ña ƀô. Tôm, ih blĕ tôm. Hơbâo yơh. Hơbâo. Ê, hơbâo anai. Hơbâo yơh. Kơ ih tơblai tôm, hơbâo yơh. Hơbâo. Ơ, anai kih rơma lăng anai. Ih, tơm. Ơ, yua. Ê, hăp lơi ƀâo lah. Lĕ nŭ ih, lĕ nŭ ih, lĕ dôm lĕ, ƀĕ lĕ, sa ƀĕ lĕ. Ê, ñăm hao anai. Kơ ñu rai dơ̆ng hă? Ơi, yă. Kơ tơmŭn mơ̆n čut yă. Lĕ nŭ, ơ, yang dêh kơ brơi jên ôh. Yang dêh. Plen, plen nah, kơ brơi jên ôh. Yang plen dêh kơ brơi jên ôh, ñăm ih mă kleh lorok ih pă nah. Kơ wơr kleh ba hla, hla rao nah. Anai ya ƀĭ anai huĭ prai thim tơ mĭn ai keng. Anai kiăng biă. Nao kơ tăng hă anai, kơ tăng hă. Tơ. Nao pha nao ƀơ̆ng hă. Nao lŏ dih, ñă rai blơi biă, ủng hộ kơ biă hă. Dăk, lĕ nŭ hă blơi ñăm dua ƀô̆ ta. Kơ blơi lĕ nŭ hă ƀĕ mơ̆n. Dua hlâo čeh. Hă, mơni hă, mơngan hă, čang hiam jĕ hă. Hă, kleh wă. Tết đến nơi rồi. Blơi ñăm ƀĭ. Ơ, yă, ih hiam jăk. Blơi kơ ñăm mă. Ih kiăng kuñ mơ̆, mă kuñ anai. Klin, klin anai. Ih, gitu. Ñăm git jăk kơ. Ñăm sar anai, sar. Yơh, kon, kon. Kon anai. Ơ, tơt anai, ƀĭ ơ tơt anai. Anai sar mơ̆ anai huang anai. Yang git mă ñăm mă. Blơi ñăm anai, ơi, taha đơmai. Dŏ thâo ƀat, rai blơi ñăm hla rơ̆k anai.